Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah di pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Ibni Majah. Sunan Ibni Majah. Sunan itu jamak daripada sunnah. Kalau begitu sunnah atau hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihimpunkan seorang alim besar daripada yang disebut namanya Ibnu Majah, Abu Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Kitab kita ini kitab yang besar dalam hadis, salah satu daripada kutubus sita, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatul Kutubil Hadis. Di kitab-kitab hadis sangat banyak, ulama-ulama pilih daripadanya 6 kitab, ya, dan mereka kata ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ini yang ke-6. Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih. Adapun Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah masuk kitab kita ini, ada yang sahih padanya, ada yang dhaif. Barakallahu fikum. Nabi menggalakkan kita untuk mendengarkan hadis-hadisnya. Nadarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku. Dia jaga, dia pelihara. Orang dulu dia hafal itu dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Jadi tugas kita dengarkan. Allah bagi nur. Kemudian sampaikan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Kamu sampaikan daripada aku walau sepotong ayat. Tak payah tunggu jadi orang alim besar. Kamu dengar satu hadis Nabi dan pastikan saja dia hadis yang sahih, sampaikan, dapat pahala besar, dapat nur. Barakallahu fikum. Ya. Jangan terikut-ikut dengan orang yang mengatakan tak perlu dah hadis Nabi, cukup dengan Al-Quran saja. Kita kembali kepada Al-Quran. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia kata hadis ini mana kita tahu sahih atau dhaif, palsu. Ya, sebenarnya ada caranya Allah Subhanahu wa taala menjaga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallah. Dan Tuhan menyuruh kita supaya ikut apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan Quran saja. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu
wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang datang kepada kamu daripada Rasul, kamu ambillah. Apa yang dilarang, maka kamu terlaranglah. Ini menyuruh kita mengikut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenarnya kalau Al-Quran saja kita tak tahu bagaimana nak buat tentang solat. Solat itu tak ada disebut panjang lebar. Dirikan sembahyang. Mereka yang mendirikan sembahyang, ya allazina yuqimunas shalah, aqimis shalah. Tapi bagaimana cara solat kita tidak tahu. Hanya kita tahu itu melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haji pun begitu juga. Allah. Ada satu surah dalam Al-Quran, suratul Hajj. Bacalah suratul Haji itu beberapa kali, ya kamu tidak akan tahu bagaimana cara mengerjakan haji itu. Maka Nabi SAW bersabda, "Khuzu anni manasikakum." Kamu ambil daripada aku manasik haji kamu. Mungkin tahun depan aku tidak bersama dengan kamu lagi. Dan betul. Maka haji ini kita ambil langsung daripada Rasulullah SAW melalui hadis-hadisnya. Tapi yang ada kitabnya Sunan Ibni Majah. Ya, seorang alim dia pisahkan yang sahih dan yang dhaif. Ya, alhamdulillah dia tolong kita. Ya, sahih Sunan Ibnu Majah. Saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. Siapa yang ada kitabnya sahih Sunan Ibnu Majah buku 3, juzuk yang ke-3, muka surat 69, betul ya? 69. Tajuknya menunda melontar jamrah karena uzur. Tuan-tuan sekalian, ya salah satu daripada ya wajib haji melontar jamrah. Tuan-tuan sekalian, kita masih lagi manasik haji atau manasik umrah. Kalau umrah dan haji disebut namanya manasik ibadat. Asal manasik atau nusuk ini ibadat. Tapi karena haji dan umrah ini banyak penyembelihan, nusuki itu maknanya sembelihan. Ya, orang yang haji tamattu menyembelih seekor kambing atau sepertujuh daripada lembu atau unta. Yang kiron pun begitu juga. Kalau ada dam itu ya ada dengan saya menyembelih, maka haji dan umrah disebut namanya manasik. Barakallahu fikum. Tuan-tuan sekalian, kita ingatkan balik. Semoga Allah izinkan kita pergi mengerjakan haji atau umrah. Kamu kata amin, amin, amin. Barakallahu fik. Allahumma rizqna ziyaratal haramain. Ya Allah, beri rezekilah kepada kami menziarahi dua tanah haram. Maka untuk mengerjakan haji dan umrah, ya Madinah, untuk menziarahi masjid Nabi dan mengucap salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya kita baca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kita doakan mudah-mudahan tahun ini tidak ada halangan orang mengerjakan haji. Kementerian Arab Saudi dia kata insyaallah ya haji macam biasa katanya lah, tapi semua boleh di tangan Allah. Tapi insyaallah Tuhan tolong. Barakallahu fikum, barakallahu fikum ya. Tuan-tuan sekalian, rukun haji dan ada wajib haji. Yang lain-lain sama saja. Itulah rukun, itulah wajib. Seperti solat. Rukun solat dan wajib solat. Tapi haji dan umrah dia lain. Kalau rukun mesti buat. Itu yang paling tinggi. Kalau tak buat tak sah. Itu rukun. Kalau wajib, ya wajib dibuat. Kalau tak dibuat sah haji tapi kena denda, kena dam. Itu bezanya. Rahmat Tuhan. Kalau semua jadi rukun, batallah semua haji. Tapi ini tidak. Ada yang rukun, ada yang wajib. Adapun yang rukun yang pertama niat. Kalau tak ada niat haji atau umrah tidak sah itu. Yang pertama niat. Yang keduanya tawaf. Ya, kalau haji dulu kita mulakan. Haji ya niat wukuf di padang Arafah. Wukuf. Kalau tak wukuf tak jadi haji. Wukuf di padang Arafah, tawaf, sa'i, bergunting atau bercukur atau bergunting, kemudian dia tertib pada kebanyakan rukunnya, itu 6. Adapun ya wajib ini mesti dibuat. Kalau tak dibuat tak sah. Ya, adapun yang wajib ya mesti dibuat, tapi kalau tak dibuat pun masih sah.
Yang pertama, tinggalkan pantang larang. Ada 13 perkara. Oh, Masya Allah. Yang keduanya, berniat di miqat. Niat itu rukun, tapi tempat berniat. Kalau kamu daripada Madinah berali, ya, barakallahu fikum, ya. Ya, kalau kamu naik kapal terbang, ya, daripada Riyadh terus ke Makkah, Qarnul, apa namanya? Mana dia? Ya, Qarnul Manazil kan, ya, barakallahu fikum, ya, dari ya, kemudian ya, semualah tempat miqat berniat itu. Kalau sudah di Mekah, tuan-tuan puan sekalian, karena kamu ya apa namanya tu haji tamattu, maka berniatnya di tanah haram. Yang ketiga, bermalam di Muzdalifah. Itu wajib haji, itu bermalam di Muzdalifah malam hari raya, malam 10. Kemudian melontar Jamratul Aqabah pada hari 10. Kemudian bermalam di Mina, ya, 3 hari. Hari 11, 12, 13, dan melontar 3 jamrah. Boleh tuan-tuan sekalian? Tapi tuan-tuan sekalian, maka masuk daripada wajib haji melontar jamrah. Ya, dalam tajuk yang ini Nabi boleh undurkan tuan-tuan puan sekalian. Dia tidak boleh melontar pada hari yang ke-10, dia boleh melontar nanti bodohkan pada hari yang ke-11. 11 tak boleh, yang ke-12 masih boleh lagi. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajuknya ialah menangguhkan melontar jamrah kerana uzur. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Saya ada bawa satu kitab seorang alim besar, dia sarahkan Sunan Ibni Majah. Ya, syarah Sunan Ibni Majah al-Musamma Mursyida Zawil Hijah wal Hajah ila Sunan Ibni Majah wal Qaul al-Muktafa ala Sunanil Mustafa. Syekh Muhammad Al-Amin Ibni Abdullah Ibni Yusuf Ibni Hasan Al-Arumi Al-Alawi Al-Utyubi. Orang Ethiopia, Masya Allah. Orang alim mutaakhir ini. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia berpulang ke rahmatullah beberapa tahun yang lepas waktu Covid itu, dan dikebumikan di Makkahul Mukarramah di Ma'la. Siapa namanya? Ya, Syekh Muhammad Al-Amin Ibni Abdullah Al-Utyubi. Juzu yang ke-9, ke-17, Al-Juz Mujalladus Sabi Asyarah, ke-17. Kita masih lagi juzu 3. Juzu yang ke-17, ia muka surat 460 460 babu ta'khiri ramyil jimari min uzurin. Melambatkan melontar jamrah itu, ya, dari karena uzur. Boleh ditangguhkan. Ya, barakallahu fikum, ya, barakallahu fikum. Ya, kalau dia umpamanya sampai di Mina, ya, sampai di Mina hari 10, maka orang pergi melontar jamrah, dikata Allah tak sihat, tak apalah, saya tangguhkan besok saja saya pergi, bolehkah? Boleh. Tapi teruskan, jangan. Kalau besok hari yang ke-10 7, ya, 7 biji batu Jamrah Aqabah, hari yang ke-11 tentulah 3 jamrah. Jadi mulakan daripada yang pertama. Pergi dulu lontar Jamratul Aqabah, barulah niatkan pula pusing balik untuk melontar Jamratul Ula, Wusta dan Aqabah, Sughra, Wusta dan Kubra. Baik, kita baca hadisnya, ya. Muka surat 69. Ya, an Asimin radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam rakhasa lirri'ai ayyarmu yauman wa yada'u yauman. Dari Asim radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW memberi keringanan. Rukhsah ini keringanan, sepatutnya bukan begitu, ya, tetapi Nabi bagi keringanan tentulah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala kepada para penggembala. Ya, orang-orang Badui pun ikut mengerjakan haji. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia jaga unta-untanya. Jadi bagaimana? Ya, sedangkan mesti ada di Mina. Kalau pada hari ada di Mina, bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Maka Nabi buat rukhsah, ya, keringanan kepada para penggembala unta untuk melontar jamrah dalam sehari, kemudian tidak melontar sehari berikutnya. Boleh tuan puan sekalian? Fahamkah? Tak begitu faham. Kita tengok dalam syarahnya.
Wa bisanadil muttasil ila Imam Ibni Majah rahmatullahi taala alaihi qala haddatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah. Ini kata Imam Ibnu Majah, guru kaku ini. Dia ajar, dia sampaikan kepada kaku aku. Guruku itu berkata haddatsana Sufyan ibn Uyainah 2, an Ubaidillah ibn Abi Bakar 3, an Ubay Abdul Malik ibn Abi Bakar 4, an Abil Baddah ibn Asim 5, an abihi dan daripada bapaknya. Tuan-tuan pasien Asim ibni Abdi ibnil Ajalan Al-Ansari. Ya, tuan-tuan sahabat ini, sahabat Asim bin apa? Asim bin Adi, orang Madinah ini, orang Madinah, ya, radhiyallahu taala an. Dia wafat pada masa Muawiyah, ya, menjadi khalifah itu, ya, dan katanya ya umurnya lebih daripada 100 tahun. Siapa namanya? Asim. Boleh tuan-tuan kita ingatkan ini. Asim ibni Adi, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Dia wafat pada masa khilafah Muawiyah dan umurnya lebih daripada 100 tahun. Ya. Baik. Apa dia kata? Bahawa Nabi sallallahu ada sanadnya tadi ada 6 orang. Dan hadis ini hadis yang sahih. Kenapa? Karena yang kita sebutkan tadi itu rijalul hadis itu siqat asbat. Semuanya cukup syarat bahawa Nabi SAW memberikan rukhsah, keringanan. Ya, sepatutnya dibuat dengan ya tidak ada keringanan. Tapi ya boleh rukhsah. Rukhsah ini macam orang bulan Ramadan semua orang mesti berpuasa. Tapi kalau orang yang musafir, tengok orang yang musafir dia ada rukhsah, tak payah puasa tapi qada lah. Barakallahu fikum. Ya, rukhsah. Barakallahu fikum. Ya. Orang yang musafir sepatutnya boleh tamam. Tamam 4 rakaat, 4 rakaat, rukhsah keringanan 2 saja. 2 saja. Perkara-perkara yang keringanan ini disebut namanya rukhsah. Jadi Nabi SAW memberikan rukhsah keringanan ya bagi orang-orang penggembala kambing. Asal-asalnya penggembala kambing. Kalau pada masa kita mana ada orang ya mengerjakan haji itu karena penggembala kambing, nak jaga kambingnya. Tentu orang sakit kah, orang yang ya ada uzur. Ya, bagi penggembala kambing dan yang lainnya, ya, di sini dikatakan lirru'ai. Ru'ai itu jamak daripada ra'in, penggembala kambing. Ya. Tuan-tuan puan sekalian, ya. Dalam hadis ini dikatakan mereka boleh melontar 1 hari. Ya, ayyamut tasyrik itu ya seperti hari yang pertama. Kemudian tuan-tuan puan sekalian, mereka tinggalkan hari yang kedua, kemudian hari yang ketiga mereka datang dan mereka lempar untuk hari yang kedua itu. Boleh tuan puan sekalian? Pamannya begini. Jadi dia sampai ya di Mina hari ke-10, hari raya Idul Adha itu. Dia melontarlah hari yang ke-10 melontar 1 jamrah saja, jamratul aqabah. Dia lontar. Tahu berapa kali? 10 kali. Bismillah, Allahu Akbar, rajman lisyaitani wa hizbi. Ya, atau kita ya baca takbir saja. Ya. Allahu Akbar, kita lontar. Jamratul aqabah. Bismillah, Allahu Akbar, rajman lisyaitani wa hizbi. Kita baca sama. Bismillah, Allahu Akbar, rajman lisyaitani wa hizbi. Apabila kita sudah melontar, kita boleh tahallul awal, pergi bercukur. Sudah bercukur, sudah boleh tukar pakaian itu. Semua sudah boleh dibuat, melainkan masalah suami isteri, jima, muqaddimah jima tidak boleh. Boleh tuan-tuan sekalian. Kemudian ya dia pergi bagi minum, dia pergi menjaga ontanya. Tuan-tuan sekalian, hari 11 tak payah dia datang. Hari ke-12 dia datang.
Jadi apabila dia datang ke-12, dia lontar dulu untuk hari yang ke-11, baru dia lontar hari yang ke-12. Jadi dibolehkan oleh Rasulullah sallallahu dihimpunkan. Tengok, dihimpunkan. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Dan banyak terapel itu dia buat begitu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, dia himpunkan. Dia datang terakhir saja. Barakallahu fikum. Kita melontar katanya nanti, ya, sebab ada pernah terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terutama orang yang sakitlah, tuan-tuan puan sekalian, ya. Katanya bagaimana saya tidak boleh melontar. Mistikah saya wakilkan kepada orang lain? Kita kata boleh, tapi kalau kamu berasa masih boleh lagi, cuma pening kepala saja, ya, tak sihat, tak payah, ya, tak payah kamu pergi hari ini, besok. Tapi kodokkanlah, ya, lontar dulu hari yang ke-11, baru hari yang ke-12. Jangan ambil batu itu untuk lontaran hari yang ke-11 itu, ya, hari yang ke-12 umpamanya, ya, kemudian terus dia lontar jamratul ula 7, kemudian dia lontar 7 lagi, kemudian kepada yang wusta lontar 7, kemudian 7 lagi, ya, kemudian tidak begitu. Lontar untuk hari yang ke-11, ya, ula 7, wusta 7, kemudian Aqabah 7, pusing balik. Boleh tuan-tuan sekalian, yang disebutkan oleh ulama, ya, peraturannya begitu. Barakallahu fikum, ya. Sini ada disebut bahawa mereka melontar hari nahar itu, hari yang ke-10 Jamratul Aqabah. Kemudian mereka pun pergi tengok unta-unta mereka, jaga unta, ya, tuan-tuan puan sekalian. Kemudian, ya, hari yang ke-11 mereka tak datang. Ya, hari yang ke-12 mereka datang untuk melontar 11 dan 12. Atau begitu juga dia tak melontar untuk hari yang ke-13. Ya, barakallahu. Ini ada dibolehkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selama-lama masih lagi hari melontar itu, dia boleh pergi melontar. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Jadi jangan terus wakilkan. Ada orang baru dia penat itu, dia kata ya, kita wakilkan sajalah. Sebenarnya tidak begitu. Kalau kita rasa besok, ya, ringan besok kita boleh pergi, tak apalah, hari ini tangguhkan. Besok boleh pergi, tapi masih di Mina lagi lah. Barakallahu fiik. Boleh tuan-tuan sekalian. Ya, sepatutnya perkara-perkara ini diketahui, ya, jemaah haji. Kalaupun sekurang-kurangnya siapa yang menjadi tugas jemaah haji, mesti dia tahu ini. Barakallahu fikum, ya. Dan ada orang mengambil kesempatan. Dia tengok orang-orang tua itu katanya, ramai orang, kamu tak boleh, ya, wakilkan saya saja kepada saya. Kita tanya berapa bayarannya, dia minta sangat besar. Allah, kalau seekor kambing pun harganya, dia pada masa itu, ya, harganya begini, tapi kalau berwakil dengan dia lagi besar daripada seekor kambing. Jadi tuan-tuan puan sekalian, amanahlah, ya Rabbi, amanahlah. Barakallahu fiik. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Boleh? Barakallahu fiikum. Baik, kita teruskan lagi. Jadi kalau tidak boleh melontar, boleh ditangguhkan. Boleh ditangguhkan asal-asalnya kepada penggembala kambing. Ya, tak boleh hari yang ke-10 itu, tak apalah, besok hari 11 kita melontar. Tapi jangan lupa, kalau hari 10 itu, kalau tak melontar, jaga pantang larang. Ya, barakallahu fiik. Kita teruskan lagi. Ana Asimin radhiyallahu anhu qala rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ri'ail ibli bil baitutati ayyarmu yauman nahri summa yajma'u ramya yaumaini ba'da an-nahri fayarmunahu fi ahadihima. Qala Malikun zanantu annahu qala
ya fil awwali minhuma summa yarmuna yauman nafari. Daripada Asim, Asim tadi, Asim ibni Adi radhiyallahu anhu, orang Ansar yang umurnya sampai 100 tahun itu, radhiyallahu anhu. Dia wafat pada khilafah Muawiyah. Daripada Asim radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi keringanan ya kepada penggembala unta. Asal-asalnya penggembala unta, tapi semua orang mengerjakan haji kalau nampaknya ada masalah ya di Mina itu boleh dibagi keringanan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang sibuk menguruskan makan minum ontanya. Apa keringanan yang diberi Nabi? Ya saat mabit di Mina untuk melontar jamrah pada hari itu ya, pada Haidil Adha ya. Mereka dapat mengumpulkan lontarannya pada hari-hari setelah hari Aid. Jamak takhir lah, semacam kalau solat tuan-tuan sekalian. Pada masa itu dia tidak boleh dibuat jamak takhir. Besok kamu lontar, boleh? Boleh. Tuan-tuan puan sekalian, Allah ini. Mereka dibolehkan untuk melontar pada salah satu dari 2 hari tersebut. Ya, hari 11, 12. Hari 11 dia tak datang, hari 12 dia lontar untuk hari yang ke-11 dan 12. Ada orang dia datang hari yang dia pergi melontar pada hari yang ke-13. Dia pusing semua. Hari 11 dia pergi Jamratul Ula, Jamratul Wusta, Jamratul Kubra, Aqabah itu dengan niat hari yang ke-11. Dia pusing lagi untuk hari yang ke-12. Ya, kemudian dia pusing lagi hari yang ke-13. Bolehkah? Boleh. Dari mana datang? Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dibagi rukhsah keringanan kepada penggembala unta. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ini perlu diberitahu ini pada jemaah haji sepatutnya, supaya jangan senang-senang terus dia berwakil. Allah ya tuan-tuan puan sekalian ya. Tapi kalau tidak boleh berwakil. Tuan-tuan puan sekalian boleh berwakil ya. Dan ada disebut kalau dia wakilkan kepada kita, kita lontar untuk diri kita dulu, baru untuk lontar untuk dia. Barakallahu fikum. Terkadang suami dia sakit, maka dia dia wakilkan kepada isterinya. Maka isterinya ni lontar untuk dirinya dulu. Kalau Jamratul Aqabah senang saja, dia lontar untuk dirinya, kemudian dia lontar untuk suaminya. Tapi kali 11, 12, 13 ini jadi masalah tuan-tuan dan puan sekalian. Sebab dia melontar 3 jamrah, Jamratul Ula, Wusta, Aqabah. Jadi dia lontar untuk dirinya dulu 3-3, kemudian baru dia pergi pusing balik untuk melontar untuk orang lain. Kalau masa dulu saya beritahu, ya kita sudah melontar jamrah Ula, Wusta, Aqabah hari 11 ini. Saya kata kamu balik duluanlah. Siapa yang ada berwakil untuk melontar keluarganya atau siapa, ikut saya. Kita pergi sekali lagi. Barakallahu fikum. Ya, karena siapa yang menolong dia untuk menemani dia untuk melontar 3 jamrah itu. Barakallah. Boleh tuan-tuan sekalian. Barakallahu fikum. Ya. Ya, mereka dibolehkan untuk melontar pada salah satu daripada 2 hari tersebut. Malik berkata, Imam Malik, rawi hadis kita ini. Malik di sini nomor 20, Malik bin Anas, salah seorang perawi hadis ini, dan dia adalah Imam Malik. Imam Malik ini perawi hadis. Dia berkata, aku mengira bahawa beliau bersabda pada hari pertama daripada 2 hari tersebut. Ya, kalau dia 10, 11, ya boleh dia melontar salah satu daripada hari itu. Kemudian mereka pun melontar pada hari Nafar. Hari Nafar itu hari yang ke-12. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan puan sekalian, mudah-mudahan Allah izinkan kita pergi mengerjakan haji. Yang ajaibnya, apabila kita baca hadis-hadis Nabi, banyak lagi yang kita tidak tahu. Barakallahu fikum. Kita tahu boleh, tapi rupanya asal-asalnya Nabi bagi rukhsah keringanan kepada penggembala kambing. Gembala kambing. Sekarang tuan-tuan pas sekalian, penggembala kambing pada masa Nabi. Sekarang pekerja-pekerja tu
dokter, perawat atau orang yang berkhidmat itu, maka mereka itu tak payah pergi melontar setiap hari. Ya, boleh kumpulkan di akhir nanti pergi melontar. Kan hebatnya, dan menunjukkan bahawa peraturan Islam syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat mudah, masya-Allah. Dia bertugas, tuan-tuan puas sekalian, orang semua sudah melontar, dia tak boleh melontar, bagaimana? Tak apa. Ya, besok kamu pergi melontar, kumpulkan saja. Ya, yang itu pun tak boleh juga, tak apa, besoknya lagi kamu pergi melontar. Dalilnya bagaimana? Karena pada masa Nabi ada orang-orang Badui yang menjaga ontanya. Ya, dia tidak dirukhsah, dibagi Nabi keringanan, tak payah pergi melontar tiap hari, boleh dihimpunkan, boleh dihimpunkan. Barakallahu fiik. Oke, tuan-tuan pas sekalian, kita teruskan lagi. Kapan waktu berhenti bertalbiyah? Oh, tuan-tuan pas sekalian, mula dulu. Bila kita bermula bertalbiyah, kalau mengerjakan umrah mulai daripada berniat, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Bila sudah berniat, kalau daripada Bir Ali Madinah kan, ya, tuan-tuan pas sekalian, bacalah talbiyah. Bagi orang yang mengerjakan haji, mulai daripada berniat haji. Kalau dia haji tamattu, umrah dulu baru haji, dia berniat haji daripada rumahnya di Mekah selepas berniat haji. Nawaitul hajjah, kita baca sama. Nawaitul hajjah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Jaga pantang larang. Apabila sudah berniat, kami sudah resmi ni. Kamu sudah resmi untuk buat ibadat haji. Jaga pantang larang. Kemudian bacalah talbiyah. Kita baca sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Boleh tuan puan sekalian? Baik, kita pergi ke Arafah. Sepanjang masa itu, sepanjang waktu itu, yang paling elok kita baca talbiyah. Kita talbiyah lagi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Di Arafah kita baca talbiyah. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Orang kita kalau ada yang mengingatkan, ada yang imamnya, baru dia talbiyah. Sepatutnya tidak. Kalau tak ada orang talbiyah pun kita talbiyah. Boleh tuan puan sekalian? InsyaAllah satu hari kita pergi lagi. Allah, kita buatkan. Tidak ada satu zikir yang paling afdal bagi orang yang sudah berniat mengerjakan haji atau umrah, melainkan daripada talbiyah. Baik, di Arafah kita baca talbiyah. Bertolak daripada Arafah ke Muzdalifah kita bertalbiyah. Di Muzdalifah kita bertalbiyah sambil mengutip anak batu kita bertalbiyah. Daripada di Muzdalifah, daripada Muzdalifah pergi ke Mina. Tuan-tuan puan sekalian, sampai di Mina biasanya kita dibawa ke rumah khemah kita, tuan-tuan puan sekalian. Bila kita dibawa melontar, kita dengarkanlah arahan dari tabung haji. Kalau orang yang pertama kali pergi, janganlah pergi pandai-pandai pergi. Elok kita berjamaah pergi. Dan sebenarnya bukan orang yang pertama, yang beberapa kali pun, karena semua sudah berubah. Ya, semua sudah berubah. Nanti tidak tahu bagaimana nak balik. Elok kita berjamaah itu. Tuan-tuan puan sekalian, terkadang malam baru dibawa. Malam baru dibawa. Maka tuan-tuan puan sekalian, daripada khemah kita di Mina pergi ke tempat melontar itu, Jamratul Aqabah kan, tuan-tuan puan sekalian, Jamratul Kubra. Maka kita baca talbiyah. Kita berjalan ini daripada khemah kita menuju Jamratul Kubra atau Jamratul Aqabah. Kita baca talbiyah. Boleh tuan puan sekalian? Semua pada bawa batu. Allah, ya Rabbi, saya berangan-angan ini. Ya, boleh? Ya. Tengok bendera kita. Ya, kita bawa bendera Malaysia satu, dan kemudian nombor apa namanya tu, ya, muassasah itu. Ya, barakallah, muassasah ke berapa? Ya, ini bendera kita. Barakallah, kita akan pergi melontar Jamratul Aqabah satu saja karena hari 10. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, saya bawa apa namanya tu, alat pembesar suara tu. Ya, apa dia kata tu?
Alat pembesar suara yang digantung dekat apa atau apa nama? Allah. Bukan bersaut kata orang Arab. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Kita masih boleh bertalbiyah lagi kah? Iya, bertalbiyah. Tuan-tuan puan sekalian sambil berjalan. Dan biasanya saya akan beritahu kita akan pergi melontar Jamratul Aqabah. Tuan-tuan puan sekalian, jangan keluar daripada rombongan. Kita ikut rombongan. Sampai di Jamratul Aqabah nanti tengok mana bendera kita berhenti. Selepas melontar kita pergi kumpul di situ. Ya, kemudian kita kata, ya kalau nampaknya ada orang yang sesat tak tahu mana apa, ya jangan pergi ke mana-mana, tunggu dekat jamrah itu. Ada biasanya tabung haji yang bertugas itu cari orang-orang yang sesat, bukan orang sesat lah, tak tahu jalan. Orang Arab dia tahu, tak mau disebut orang sesat, orang tak tahu jalan. Barakallahu fikum, ya. Jadi kita pun melontar. Apabila kita lontar, berapa biji? 7 biji saja. Jamratul Aqabah. Kita baca sama, Bismillah, Allahu Akbar, rajman lisyaitani wa hizbi. Lontar. Bismillah, Allahu Akbar, rajman lisyaitani wa hizbi. Bismillah, Allahu Akbar, rajman lisyaitani wa hizbi. Berapa? 7 biji batu. Kalau kita ragu-ragu 6 ke 7, tambah satu lagi. Ini kita sudah melontar, Allah sampai dari kemah begitu jauh berjalan itu, dia jumpa kita. Katanya, Ustaz, saya ragu-ragu 6 ke atau 7. Allah. Ya, 6 ke atau 7. Tuan-tuan, daripada awal kita beritahu, kalau kamu ragu-ragu 6 dan 7, tambah lagi satu lagi. Ya, tapi kalau dah yakin 7, jangan tambah lagi 2, 3 lagi. Ada orang katanya untuk jangan ragu-ragu, dia tambah lagi. Itu menyalahi sunnah Nabi SAW. Dah, ya, dah 7 yakin. Ada lagi batu katanya yang tinggal, dia lontar lagi. Allah, sebenarnya tidak. Ya, barakallahu fikum. Ya. Boleh? Ya. Kalau tidak pun bismillah rajman lisyaitani wa hizbi. Ya, Allahu Akbar. Cukup dengan Allahu Akbar. Allahu Akbar rajman lisyaitani wa hizbi. Boleh tuan-tuan sekalian? Maka dalam hadis ini selepas melontar Jamratul Aqabah tidak ada talbiyah lagi. Barakallahu fiik, tuan-tuan puan sekalian. Jadi selepas melontar Jamratul Aqabah maka tidak ada talbiyah. Kita dengar di sini. Waktu berhenti bertalbiyah. Ali bin Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam labba hatta rama Jamratul Aqabah. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bertalbiyah sampai beliau melontar Jamratul Aqabah. Tengok, apabila sudah melontar Jamratul Aqabah hari yang ke-10 maka tidak ada talbiyah lagi. Ya. Jadi kalau hari yang ke-11 tiga jamrah itu tidak ada talbiyah lagi. Ya, hari yang ke-12 tidak ada talbiyah lagi. Hari yang ke-13 tidak ada talbiyah lagi. Tapi apa yang ada? Bertakbir. Kita baca sama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Itu sekurang-kurangnya. Dan baca salawat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Kalau di Masjidil Haram, dia itu saja mereka. Ringkas-ringkas saja, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Boleh? Yang asalnya sebenarnya ringkas saja. Kemudian ulama-ulama tambahan itu ya tak jadi masalah lah. Barakallahu fikum. Jadi dalam hadis ini Nabi SAW ia bertalbiyah sampai kepada melontar Jamratul Aqabah. Selepas itu dia bertakbir. Sini dia kata anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ya
Usan al-muttasil ila Imam Ibn Majah rahmatullahi ta'ala alaihi qala haddatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah qala haddatsana ya. Oh ya, bukan barakallahu fiik, minta maaf ya. Bagaimana? Ada satu bab sebelumnya katanya ya, ingatkan ya. Babu ta'khir ramya jamar min uzrin, Ida sudah baca tadi. Melontar untuk Allah. Ada satu hadis dalam apa? Sudah tua nampaknya hamba Allah ni. Allah. Bila mana pergi? Babur Rami Anis Sibyan. Ada dalam kitab kamu? Dalam hadis, dalam kitab yang apa ini adakah? Ada? Atau apalah tuan-tuan puan sekalian, saya baca. Mungkin dalam kitab kamu tidak ada. Tidak ada ya. Tidak ada. Dalam PDF ada. Barakallahu fikum. Ya, kamu dengarkan saja. Ya, tuan-tuan puan sekalian, tajuknya ialah Babur Rami Anis Sibyan. Ya, lontar dengan ya budak-budak. Tuan-tuan puan sekalian, budak-budak boleh mengerjakan haji kah? Boleh. Tapi bagaimana? Tentu dia tidak boleh melontar. Jadi bagaimana? Dia boleh ya, kalau siapa yang jadi jadi walinya, maka dialah yang ya untuk melontar untuk anaknya. Babur Rami Anis Sibyan. Siapa yang ada PDF itu saya baca ya. Ya, haddatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah qala haddatsana Abdullah ibni Numair an Ash'as an Abi Zubair an Jabirin radhiyallahu anhu qala hajjana ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ana nisa'i was-sibyan. Ya, falabbaina anis sibyani ya waramaina anhum. Memberitahu kepada kami ya Abu Bakar bin Abi Syaibah, kemudian ya mewartakan kepada kami, beritahu kepada Abdullah ibni Numair dari Aisyah radhiyallahu dan daripada Ash'as daripada Abu Zubair dari Jabir radhiyallahu anhu, dia berkata, kami pergi haji bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ikut bersama kami beberapa orang wanita dan anak-anak. Waktu Nabi mengerjakan haji itu ada wanita dan ada anak-anak. Lalu kami pun bertalbiyah untuk anak-anak, artinya berniat untuk anak-anak dan melempar jamrah untuk mereka. Iya, tuan-tuan sekalian, pada masa Nabi ada satu orang perempuan, dia bawa budak yang dia dukung. Katanya, ya Rasulullah, ya adakah bagi anak ini boleh mengerjakan haji? Sabda Nabi, iya, dan bagimu pahala. Oh, Masya Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau kita bawa sekarang nampaknya tabung haji tak bagi lagi bawa budak-budak kan? Barakallahu fikum. Kalau kita bawa budak-budak walaupun yang baru lahir. Jadi bagaimana caranya? Apabila hendak berniat, selepas kita berniat nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, maka kita kata, ya Tuhan, aku jadikan anakku ini mengerjakan haji. Kita yang niatkan untuk anak itu. Tuan-tuan puas sekalian. Ya, jadi kalau melontar bagaimana? Tentu dia tidak boleh melontar. Kita lontar untuk diri kita dulu, baru kita lontar untuk dia. Allah. Ya, bagaimana tuapnya? Kita tuapkan untuk dia. Umpamanya kan, kalau sang ini boleh kita tolak ke? Barakallahu fiik. Ada peraturan-peraturan dia. Kita rujuklah balik. Ya, tuan-tuan puas sekalian. Ya, ada disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, barakallahu fiik. Ya, barakallahu fiik.
Tentu sekalian jangan lupa ya, melontar Jamratul Aqabah itu selepas tengah malam. Ya. Selepas tengah malam kita kan bermalam di Muzdalifah. Selepas malam di Muzdalifah itu tengah malam baru pergi melontar Jamratul Aqabah. Ya, katanya kita pergi melontar awal-awal belum ramai orang. Jangan berhati-hati tuan puan sekalian karena tidak sah itu. Melontar Jamratul Aqabah selepas tengah malam karena bermalam di Muzdalifah. Barakallahu fiik. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita teruskan lagi. Kita dah katakan tadi berhenti baca talbiyah itu selepas melontar Jamratul Aqabah. Kita teruskan lagi. Hadis seterusnya, Anil Fadl ibni Abbasin qala kuntu ridifan Nabi sallallahu alaihi wasallam fama raaitu asma'u fama ziltu asma'uhu yulabbi hatta rama Jamratul Aqabah falamma ramaha qata'at talbiyah. Daripada Al-Fadl ibni Abbas, tuan-tuan puan sekalian, ya dia ini dibonceng Nabi, dia di atas untanya. Al-Fadl ibni Al-Abbas, jadi beradik dengan Abdullah ibni Abbas. Ada dua orang yang dibonceng Nabi. Satu lagi siapa? Usama bin Zaid. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan puan sekalian, dia kata adalah aku berada di belakang Nabi SAW, di belakang mesinnya dekat unta tu, dan aku masih lagi terus mendengar beliau itu Nabi SAW bertalbiyah sampailah beliau melontar Jamratul Aqabah. Selepas melontar Jamratul Aqabah, Nabi tidak ada lagi bertalbiyah. Kalau begitu, talbiyah sehinggalah melontar Jamratul Aqabah. Selepas itu tak ada talbiyah lagi lah. Itu dalam mazhab Syafi'i, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya. Katanya mula-mula batu yang dilontarkan kepada Jamratul Aqabah tidak ada lagi talbiyah. Karena katanya melontar jamrah itu sebab tahallul. Selepas kita melontar Jamratul Aqabah, kita sudah boleh bergunting dan tahallul awal. Jadi tak ada talbiyah lagi lah. Dan sedangkan talbiyah itu sebabnya karena kita berihram. Ya, bila kita berniat nawaitulah hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, kita baca talbiyah. Jadi apabila habis melontar Jamratul Aqabah, kita sudah boleh tahallul awal, maka tidak ada talbiyah lagi. Itu boleh tuan-tuan sekalian, itu alasannya. Boleh kita baca sekali lagi Allah daripada berniat mengerjakan haji, bermalam wukuf di padang Arafah, bermalam di Muzdalifah, sampailah ke Mina, sampai melontar Jamratul Aqabah hari 10, masih talbiyah lagi sampai melontar batu pertama, tidak ada talbiyah lagi. Kita baca sama, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Hal-hal yang dihalalkan bagi laki-laki jika telah melontar Jamratul Aqabah tahallul awal itu. InsyaAllah kita sambung lagi tuan-tuan puan sekalian. Semoga Allah izinkan kita ziaratul haramain. Barakallahu fikum. InsyaAllah kita akan baca nanti yang seterusnya nanti untuk minggu depan. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Kita belum baca lagi hadis Juwairiyah bintil Haris yang sangat besar pahalanya. Kita baca sama. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi
ورضا نفسي وزينة عرشي ومداد كلماتي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانتين ya Allah turunkanlah hujan jangan jadikan kami orang yang putus asa kamu kata kami Allahumma kita aghithna wala taj'alna minal qanitin Allahumma aghithna ya Allah turunkanlah kepada kami hujan jangan jadikan kami orang yang putus asa kita baca sama Allahumma aghithna wala taj'alna minal qanitin Allahumma aghithna ولا تجعلنا من القانتين اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانتين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار kita baca doa Nabi ada ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله